Keduli. Ng kalsada. Ayan na. Bata ko yun yan. Ikinilita. Ayan. Kapit na. Napamay. Anak ka, Taylor. Bon. Ano? Taon lang balik, kanayo pa, Mik. Ngi. Gi. Ikaw na, Jim. Jim, ikaw mo. Sudin. Ayun na, Jim. Gayay. Sud. Ano? No. Jim. Wala. Parisan, Paul. Ayo, di ko sa'yo. Pero po, Jim, puli-puli matao. Okay, una. Manabo, asado ka. Paul. Richard. Chedo? Ano, Ched? Kita-kita na, Chedo. Kim do.